Ahí está. Gloria a Dios, hermanos, le doy gracias al Señor porque me permite una vez más estar en este lugar, por Progreso, Mérida, Yucatán. Ustedes pueden ver aquí atrás el mar Atlántico y pues el Señor me permite después de varios viajes regresar una vez más. Hay gozo en mi corazón y pues como el Señor ha declarado sobre nuestras vidas que sonaremos la trompeta de Dios sobre toda la tierra. Es una promesa que Dios nos ha dado para proclamar jubileo en este tiempo. Y pues en esta mañana quiero en el nombre de Jesús declarar desde este lugar a 30 horas de Guatemala que estamos sonando la trompeta y declarando jubileo y avivamiento para nuestra tierra y para esta tierra también. Declaramos jubileo en el nombre de Jesús para Mérida, Yucatán, para Progreso y para las naciones de esta tierra. Amén. Dios les bendiga.